Берҙән-бер генә атым ине. Һинең атың Күркүл Фәреттең уң яҡ һарайының өсөнсө кәртәһендә тора. Ах, ҡәбәхәт, ә! Йүнһеҙ, сыбайҙың тишеге. Ғөмринсә апай, минең һиңә түләргә аҡсам юҡ бит әле. Нишләйем икән? Абдулла! Кил, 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 кил. Мә, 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 мә. Кил, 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 кил. Мә, мә, мә. Ғабдулла. Ғабдулшик. Кил, кил, кил. Мә. Да, Фәрит, туғыҙ тәкәңде ишеттек. Берәү генә етмәй ҡалды комплектҡа. Мин әйтәм, әллә үҙеңде лә сөннәткә ултыртып бәрәйекме әллә? Һин, Фәнис, ғүмер буйы шулай шаян кеше булдың, ивет. Һиңә анау КВН-ға барырға кәрәк. Алло. Был ментовкамы? Рәхмәт, Фәнис. Хәҙер мин эштәремде бөтөрөп сығайым да, һин ултырып тор. Рәхмәт. Ҡоҙасаңдың бишенсе размеры. Фәрит, түәлтеңә ишек ҡуйһаңсы. Бында ишек нимәгә ул? Бында урларлыҡ бер нәмә лә юҡ бит. Бынау туалетный бумага кеҫәмдә йөрөй. Атағай. Ярар. Фәрит, туғыҙ тәкә 50 һумдан 450 плюс йөҙе. Йөҙе 50 һум. 500 һум, ҡани. Фәнис, һин ашыҡма әле, беҙ шутлап ҡарайыҡ әле. Өс йыл элек бесән сапҡанда бер литр бензинны алып киттең, иҫләйһеңме? Шунан? Бер литр бензинның хәҙер 60 һум хаҡы. Шуны минус ит, 440 һум ҡала. Шунан былтырғы йыл яңы йылдан һуң Икенсе ғинвар көндө һин минән килеп похмел иттереп киттең. 200 грамм әпәт 40 һум минус 400 һум ҡалды. Шунан былтыр минең этем юғалды. Атаҡ ул эттә мин причем? Фәнис, һин миңа үпкәләмә. Ләкин мин уйлап-уйлап ҡараным да, беҙҙең ауылда һинән башҡа ул эт берәүгә лә кәрәк булмаҫ ине. Так что Әпәт мең тәңкә һалайым ярар, минимальный цена буйынса инде. Бына һин миңә хәҙер 400 һум должен булып ҡалаһың әле. Имәндең өҫкө ботағы. Иҫәүенәне бараһың белә. Әйҙә түлә минең ваҡытым юҡ, эшем иреккән что ли мин монда һиңә кәзә бесеп йөрөргә. Ҡуй, Фәнис, улай итеп талашып нитергә ярамай. Тормош бит ул өс көнлек кенә, хәҙер дошманлашып йәшәүҙән ни файҙа? Ул 500 тәңкәң менән һин байып китәһеңме? Ана бит кәзәләргә һауап эшләнең, кәзәләр һиңә рәхмәтле. Һауап эшләргә кәрәк, Фәнис, һауап эшләргә беҙҙең заманда. Һаумыһығыҙ. Капитан полиции участковый Ахсаталаев. Выйдите, пожалуйста, со мной. Ҡорғорҙар! Минең Ғабдулламды ҡорғорҙар кит. Атаҡ. Фәнис, һин ҡайтманыңмы әллә? Ә юҡ, мин бит бында хәҙер важный свидетель, саҡыртып алдылар. Ана лимузин менән килтерҙеләр. Юмранбаев Фарид Тагирович, вы обвиняетесь за владение чужим имуществом. Чужого? Какого чужого? Моего чужого? Вот гражданка Майсара Хабуловна утверждает, что вы украли и зарезали ее коня. Да что вы такого говорите, товарищ капитан? Я же в жизни ничего чужого не трогал. Все своим трудом, все своими руками наживал. Всем на свете оставшимся святым клянусь, товарищ капитан. Женой клянусь, тещей клянусь. Вами вот могу поклясться. Ҡуй ярай күркүл. Латиндар әйтеүенсә, humani nil a me alienum puto. Наказание неизбежно, не пытайся исчезать. Әйтәйек тә ҡуяйыҡ, признаемся. Иптәш участковый. Беҙ яңы ғына ошо гражданин менән икәүләшеп, һарайҙың эсендә атты эшкәртеп, һуйып, ана Татарстандан килгән ит алыусыларға тейәп ебәрҙек. Нисек һеҙҙе ер күтәрә? Ә? Ҡороп киткерҙәр бына улар. Ғабдулламды минең, йөрәк майымды минең. Һуң Фәнис, мин һиңә күпме самогон эсерҙем, күпме ҡойоп бирҙем, сәй эсерҙем. Фәнис, һин нимә һөйләйһең ул? Әллә әҙерәк башың эшләмәйме әллә һинең, Фәнис? Әҙерәк Хоҙайҙан ҡурҡыр инең бынау көндә Рамаҙан айында. Бынау йома көнөндә бит инде почти бөгөн воскресенье. Ҡуй ярай, не отпирайся. Бына Майсар апайға ҡыйын бит уның. Күҙ алдыңа килтерәһеңме, нисек уға ҡыйын? Һин үҙеңдең этеңде юғалтҡанда һиңә рәхәт булды, что ли? Ә, мин аңланым, Фәнис, һине, аңланым. Был теге намек биреү тип атала. Подтекст. Теге аҫтыртын йәшереп әйтеү тип атала. Аллегория, метаморфоза. Фәнис, ғәфү ит мине. 500 так 500. Һөйләштек. Иптәш участковый. Мин пошутил. Бына әле генә беҙ ошо гражданин менән һарайҙың эсендә туғыҙ козелды, Ой, ғәфү итегеҙ, һарыҡтың тип әйтәйем тигән. Оскорбить не хотел. Туғыҙ һарыҡтың, һарыҡ тәкәһенең йән ерен киҫеп ырғыттыҡ. Ышанмағыҙ, ана, милости просим һарайға. Уликалар теҙелеп яталар. Улика к улике, шарик к шарику. Бар инеп ҡарағыҙ. Как раз комплект буласаҡ. Егеттәр, э, Фәнис ҡустым, ғәфү итегеҙ инде. Һуң, ана барыһында ана ғыбыр нисә виноват бит ул. Ғыбыр нисә виноват. Шарлатан бит ул бына. Шуға ғына ышанып мин йөрөп ятам бит. Ярай инде, егеттәр, үпкәләмәгеҙ инде, йәме. Бис попутал бит һуң, бис попутал. Минән һеҙгә бер литр сәй. Ярай, аңланым, аңланым. Берҙән-бер бөртөгөмдө, ҡолонсағымды минең йөрәгем. Ҡуй әле, Майсара, улай итеп үҙ-үҙеңде бөтөрмә, илама. Табылыр ул, Алла бирһә, табылыр. Әллә инде, әллә. Быға тиклем табылмағас, ҡаҙыҡ әйләнгәндер ул уже. Кит әле, Мәфтуха, нишләп былай итеп әйтәһең? Ҡара әле, күрше, һиндә атыңдың кәртүшкәһе бармы? Кәртүшкәһе. Бар, бар. Бына шул кәртүшкәне ҡыуанлыҡҡа апарып, ҙурайтып сығарып алырға кәрәк. Эй, эй, шул, шуны сығарып, объявление эшләргә кәрәк, әйме? Юҡтыр, баяғы ҙурайтып стенаңа элеп ҡуйһаң, әҙерәк хәтер булып торор ине тейҙер. Уй Алла, Мәфтуха, етер әле. Кеше бит ысынлап тороп та ҡайғырып ултыра. Һинең менән ҡайғыһын уртаҡлашырға килгәндә инде. Ә, ярар, ярар. Майсара күрше, ғәфү ит, ғәфү ит. Ысынлап та ашап ултыр, ҡайғырма. Табыла ул, табыла, иншалла. Мә, ашап ултыр. Йылҡы ите. Айсара апай, приветик! Это Марсельчик. Вот, возвращаю твоего коня в целостности и сохранности. Ах. Уже этот, ноги болят. Кисә төндә, ни. Этот, машинка сломался мой. Мин решил твоего коня взять, потому что дискотека была абзанда. Вот, зато какого девчонкам я познакомился. Наверное, скоро никах будет. Хей, в туре будешь сидеть, түрҙә. Ладно, спасибо, чао, какао. Марсель!